Khumulwng Nlft-Ni package by tangrungmani ketabuk bisi tamnai char Wngtongmao agiwa tamnai haste edisi ni barjamanjak tai haste ni barjamanjak tai Nlft-Ni lidarok aro rasa ba hundreds falnok tongmani ga faldi sinborok pailedi faldi ni mani kiaba tamnai kahamke doromote phiobjagya je manarok bumung nawoi stol nawoi asobi dongkha basaka rangnai phalai gasangtaw taisia rodi phiogdi phallaidi sengma sengna pailedi abo sinnai mani ambagai obonani mani phala jaga dugan phalaisi to bela chayable gatabo sing taisi bumung nawoi tongo salai tongo je riarok borok olo phaipano chabi tong tai malia je nam sunai rodi nai sanai kabangma bahai ga omai kaisa sek sing ha to khni hing phainai omai phawno kodam mamani sing sa ora tam phalai phaldi he diba sing omono da mohom da ti sei mano omono sing da phani bai kaisa mari blomo gaja gawa sing borok phalai nai tong khangba kahmya diba omono mu chungoni amai taw sing taisa sini joto yakti sanai kaisa ti UIPC ni khaka karon ni block committee baikhe or salaikya tao ga bumung ti sadagi tango je phainai bumung tisai khuluk sitem obono sini nai mani kam bagai na আগে কয়টা মানে দেখা যায় কয়টা খরমার মতো কয়টা ফাল জাকা যে মানাই রক 10-12 tar ngane ইনকে বংনি পরে দাগতাম বম হেক না লাইখা লাই থামনো তো সং খমারে রেখা তাও যদি ফালাই তংবে খাঙ্গা পাইনে রাং মারনাই ফালাই মারনাই মানি ফালদি দুগন্তা ফালdi gasang bumung sini naka saimanka borno tabo nangkangke bor phaine khoma sai nangka bong thani bo kaisa sini bor phaijangnai bor phai bo bung tisare angka bor bo dungan mari angnai ma phali angai ta ana oni nono ang phlai di ni roma bahai deba singdo phani bagai hani bagai sin bor phaldi kahamke charadi naita to phlai di khumulwng no khum hagen baradi hai deba phalno ni bising tibo obon sin nai man স্যার sini phalno sing yawana kasaro ko sabalayo phalno ko ko ba haita ko engka bagai sin borok tisa amna konsangten sini edisi authority boto siana bini list na nai rok hajo phali tomoni sai ka dol bin mung hamyang nai engka samtau sai borok gari ko sengka bini mungom ma sanai sangto koi ma sanai bole heta yawa haita ko amana ang Nlft-Ni bini Daniel obono nang koi jawo je jara namusuna redi khuludi ri angka ta oboseng সকল বাইফোন মাখাবো না মানি রক না সকল এনে যাবো খাইলেন আসলে